Jo, Jesus haft een Schoss jenomen fa mie un fa die, oba daut wia nich de Voda, waut ne Gun hoolen deed. Ekj weet nich, aus du mol best irjentwua jewast en dien Läwen, un ekj stal mie väa, du best, wan aule von ons sent, tiedich ooda lot, irjentwua jewast, wua wie ons nich sea aunjenomen feelden. Veleicht wan du oppwaussen deetst, wieren doa irjentwua Frind, waut du jieren wust met toop sennen, oba dee weesen die daut, daut dee wullen die doa nich, dee schoowen die wajch. Veleicht wieescht du enne School soo staut, veleicht feelst du die tus soo staut met diene Jeschwista. Veleicht best du mol doa jewast, wua du, weet nich, een Jung ooda een Mejal jlikjen deetst un du jlikjst dee soo sea, oba met de Tiet worscht du en, daut dee schoof die auf, ooda dee wull nich met die toop sennen. Un daut jeft Wee doa em Hoat. Un du denkjst daut veleicht uk, woo jieren du wurscht han de Welt jejäft, om daut dise Persoon wudd nich bloos wellen, ooda daut et nich bloos wudd utschaufen, oba de Persoon wudd die wellen, daut de Persoon wudd die jlikjen. Veleicht best du doa jewast, wua du een Kjint haudst, een kjliena Jung ooda een kjliene Mejal, un du hilst dän daut ieeschte Mol bie Schoot, un aules, waut du die wenschen deetst, es, daut du wurscht dise Persoon soo sea leewen kjennen, daut een Dach wudd dee waut groot to dien Frint sennen un jie wudden baste Frind sennen. Oba aus dee oppwosst, dan veleet dee Gott siene Wäaj, dee veleet siene Elren, dee wull nuscht mea von die aus een Voda ooda eene Mame. Daut deit sea wee. Veleicht best du doa jewast, wua du von diene Elren veacht worscht, wua du oppwaussen deetst. Du haudst soon Läwen, wua du soo jieren wurscht wullt met Mame un Papa Tiet han, oba dee hauden emma nich Tiet. Dee hauden bloos emma Drock. Ooda veleicht säden dee die mau rajcht, daut du wieescht nuscht wieet en äa Läwen. Irjentwua ha wie aula daut bejäajent, daut wie Jemeenschoft velangden, oba daut wia nich doa. Aula ha wie daut erfoaren, daut, un wie brucken de Bibel nich mol läsen, om to weeten, daut wie sent jemoakt fa Jemeenschoft, because wan wie Jemeenschoft nich han, dan es aul daut aundre nuscht wieet. Dise Persoon, waut wie soo sea, sea leewen, wan dee ons nich trigj leeft, wan dee doa nich es fa ons, dan kjenn wie de Welt han, dan kjenn wie aul Jelt han, wie kjennen jesunt sennen, aules kaun schaufen, oba wan dise Jemeenschoft, dise Beziehunk nich schauft, dan weet wie, daut onse Jemeenschoften sent nich foadich. Daut eene Jemeenschoft es bloos dan 100 Prozent foadich, wan dee aule beid Sieden 100 Prozent wellen. Eene Jemeenschoft es bloos dan eene foadje Jemeenschoft, wan beid Sieden leewen doonen. Nu, du kaust vejäwen, mau rajcht wan diene Fiend die nich jlikjen, du kaust dee leewen, wan dee die nich jlikjen, oba de Jemeenschoft es nich foadich. Leew kaun doawäajen perfekt sennen, oba eene Jemeenschoft es nich perfekt. Vondoag jankat mie, junt eene goode Norecht mettodeelen. Un de goode Norecht, waut ekj junt well vetalen vondoag, haft krakjt met daut to doonen. Dee haft to doonen met daut wie aula wäm han em Läwen, wäa ons nich bloos emma jejlikjt haft, oba noch emma jewullt haft. Wie weeten, Gott siene Leew es perfekt. Wie weeten, Gott siene Leew es foaken eensiedich jewast, wäajen hee jeef aules, hee jeef 100 Prozent, oba wie deeden nich. Un wäajen dee Uasoak jleew wie eenjemol, daut onse Jemeenschoft met Gott es nich perfekt un dee es nich. Oba mie jankat junt to sajen, daut Gott siene Leew en die Wellen es noch emma 100 Prozent jewast. Waut mie jankat to doonen vondoag, mie jankat junt daut Evangelium opp twee veschiedne Wäaj väatospälen. Un ekj weet, daut jeft nich twee Evangeliums, daut jeft bloos een Evangelium, daut woare Evangelium, waut opp Jesus jebut es. Oba dit Evangelium jankat mie junt opp twee Wäaj väatospälen. Un dan sell jie met mie toop entscheiden, waut biblisch es ooda waut rajcht es. Paulus sajcht to de Korinta een Dach es dit, en 1. Korinta 1, Varsch 15. Aus Paulus disen Breef no de Korinta schrift, dee sajcht es dit to de Korinta Kjoakj, dee sajcht: Breeda, hee daut doa, dee sajcht: Breeda, un ekj well han, jie sellen daut ieeschte Wuat doa moakjen, daut gaunz ieeschte Wuat doa, dee sajcht: Breeda, un daut meent Sestren krakjt soo goot, daut meent bloos Christen, daut meent wadajebuarne Menschen. Dee sajcht: Breeda, ekj well junt daut Evangelium denkjen halpen, waut ekj junt jeprädicht hab, jie haben daut uk aunjenomen un stonen faust doaraun. Nu, waut Paulus hia sajcht, daut es de Kjoakj, es, dee sajcht, daut Evangelium es nich bloos fa dee Menschen, waut doa nich wadajebuaren sent. Wie han välmol jedocht, daut Wuat Evangelium meent goode Norecht. Wie han välmol jedocht, de goode Norecht ooda daut Evangelium es bloos fa dee Menschen, waut nich en Gott sien Kjennichrikj sent nenjebuaren, un wie wellen dee de goode Norecht brinjen, daut dee een Ticket kjennen em Himmel kjeepen, un dan sent dee frie un dee sent secha fa de Eewichkjeit. Oba no disen Schriewa no, dan woa wie boolt en, daut daut Evangelium es uk fa dee Menschen, waut Jesus aul han aunjenomen. Oba waut es de goode Norecht fa ons? Waut es daut Evangelium fa ons aus Christen? Nu, mie jankat daut Evangelium to dee mettodeelen von junt, waut noch kjeenmol ea Jesus em Hoat han aunjenomen, oba mie jankat uk daut Evangelium mettodeelen fa dee von ons, waut doa lang sent bie de Kjoakj jewast, ooda lang han Jesus jekjant, veleicht de Bibel meist von väaren bat hinjen utwendich kjennen. Wan Paulus sajcht: "Ekj well junt daut Evangelium denkjen halpen, en woont jie faust stonen." Nu, waut es daut Evangelium fa, waut es de goode Norecht fa ons aus Christen? Waut es de Norecht fa dee, waut Jesus kjanen, waut daut Ticket aul em Himmel han? Un daut es gaunz eefach dit. De goode Norecht von daut Evangelium fa ons es, daut du best jeleeft un du best jewollt. Du hast nich bloos een Rada, du hast eena, wäa die well, un du hast een Frint. Un daut es daut Poat von de goode Norecht, waut wie väl mol verbie kjikjen, wan wie ieescht sent lenja to ne Kjoakj jehieet. Un doa sent een poa Uasoaken fa, oba eene von de Uasoaken es, wan, soo aus wie daut Evangelium han eenjemol väajespält. Kaust du mie aul de Stelle jäwen, por favor? Mie jeit junt daut Evangelium opp twee Wäaj väatospälen vondoag. Un de ieeschte Wajch es, soo aus wie daut väl mol han jehieet. Dankscheen. Un mau ekj mott bekjanen, daut ekj hab daut väl mol soo aus dit väajespält, ooda vetalt. Un ekj jleew, doa sent goode Dinja doatoo, oba daut es nich aules Woarheit bie. Un ekj well junt daut wiesen. Wie han väl mol to Menschen jesajcht, daut aum Aunfank, un ekj well junt daut met dit Bilt wiesen, daut et kloara woat fa junt. Aum Aunfank wia een Gott. Un dis Gott wia een sea feina Gott. Un daut wia een sea iernsta Gott. Daut wia een Gott, waut du leewen kunn, oba daut wia uk een Gott, waut du kunn sea, sea iernst sennen, wan Dinja nich rajcht gonen. Dis Gott, dee entscheid sikj een Dach ne Welt to moaken un dee entscheid sikj Menschen to moaken. Un de Menschen, waut dis Gott moaken deed, daut sent aul wie. Un dis Gott hia, dee haft sikj väajenomen, daut de Menschen woaren fa am läwen, dee woaren met am toop sennen, dee woaren met am ne Jemeenschoft han. Oba dis Gott, dee muak de Menschen uk soo, daut dee nich brucken Jemeenschoft han, wan dee nich wellen. En aundre Wieed, dee jeft dän frieen Wellen, daut dee kjennen entscheiden, entwäda fa Gott to läwen ooda von Gott wajch to dreien. Un soo aus wie daut Evangelium väl mol jehieet han, dan weet wie daut, daut de Mensch haft sien Rigjen jedreit no Gott. Un enne Städ Gott jehuarsom sennen, dän eensjen Gott, waut et jeft, dan entscheid de Mensch sikj jäajen Gott to sennen. De Mensch entscheid sikj to sindjen. Adam un Eva entscheiden sikj to sindjen. Aule Menschen no däm entscheiden sikj to sindjen. Un daut wia bloos de Toostaunt von de Menschen. Wie dreien aule ons Rigjen no Gott. Un soo schwind aus daut passieed, dan dreid Gott sien Rigjen no dän Menschen un säd: "Okay, wan jie nich wellen, dan well ekj uk nich. Wan jie mie nich wellen, dan well ekj uk nich met junt. Wan jie mie nich jleichen, un wie sajen daut nich met de Wieed, oba kjikj mol no daut Bilt, dan jleich ekj junt uk nich." Un aule Generationen von dän Dach aun, dee doonen daut selwje. Doa es jieda Mol een Mensch, waut doa no Gott finjt, toom Biespel Noah, daut wia een Dach een Maun, dee jleicht Gott, dee haud een jehuarsomet Hoat, dee haud rajcht jeläft. Un Gott funk dän. Un Gott rad dän sien Läwen, dän siene Famielje sien Läwen, wiels dee haud sikj no Gott jedreit. Oba aul de aundre Menschen, doa dreid Gott sien Rigjen jäajen. Doa wia een aundra Maun een Dach, dee haud een Dach sien Läwen no Gott jedreit, un daut wia Abraham. Un jie weeten, Abraham, daut wia een Maun von Gloowen. Dis Maun, dee dreid sikj een Dach no Gott, un Gott finjt disen Maun, un nich bloos Gott finjt dän, oba Gott sajcht mau rajcht to disen Maun: "Ekj well een Läwen met die han, waut woat een grooten Unjascheet moaken en de Welt." Gott well met disen Mensch toop de Welt endren. Aule Velkja woaren jesäajent woaren derch die, sajcht hee. Oba Abraham, dee kjrieech daut, waut wie eenjemol doonen, wie jleewen, doa sent Dinja wichtja aus Gott. Un Abraham entscheid sikj, waut aundret aus Gott jehuarsom to sennen. Un Abraham entscheid sikj, daut ekj weet bäta aus Gott. Weet jie noch, waut Abraham deed? Gott haud jesajcht, hee wull een Vespräakjen moaken met dän, daut hee wudd Kjinja han, soo aus Stierns em Himmel, dee wudden von dän sien Sän Isaak komen. Un Abraham, well, dän siene Kjäakjsche sitten een bät schmock aus dän siene Mumkje, dee jeit met de Kjäakjsche schlopen. Right? Weet jie noch? Un waut oppfaulent es, es daut Gott, dee dreit sienen Rigjen to disen Jung. Wan du nich west, dan well ekj uk nich. Es daut waut Gott deit? Soo aus wie eenjemol jeseenen haben, soo aus wie eenjemol jehieet haben, es een aundra Maun, sien Nomen es David, un David, dee von Hoat no Gott sien, ooda es een Maun no Gott sien Hoat, un Gott dreit sikj no dän, un dee well met dän toop groote Dinja doonen, soo lang aus David well. En daut gaunze Oole Testament, wan jie daut woaren äwakjikjen, daut es daut Bilt, waut wie eenjemol jeseenen haben, met aule Profeeten, met aule Jesazen, met daut Volkj enne Wüste, enne Jefangenschoft enschekjen, hab wie emma wada jeseenen, daut wan de Mensch sikj von Gott wajchdreit, dan dreit Gott sikj von dän Mensch wajch. Un wan de Mensch sikj nich trigjdreit, Gott woat sikj uk nich trigjdreien. Un daut es bloos, woo ons Läwen woat sennen. Okay? Un een Dach, dan moakt Gott eene Entscheidunk un hee entscheit, sienen Sän to schekjen, om disen Problem mol fixen. Un Gott sien Sän, de eensje Sän, de perfekta Sän, dee kjemt un dee nemt onse Städ, dee storf fa ons. Un aus dee fa ons stoawen deed, dee haft kjeenmol jesindicht, dee es 100 Prozent rajcht jewast, emma. Dis Sän, dee dreit sikj no Gott, dee es jehuarsom. Un daut es, wuarom Gott kaun nu met eemol no die kjikjen un sajen, daut du best jerat. Wan du daut aunnemst un du jleefst daut, daut Jesus haft diene Sind vejäft, dan best du jerajcht un Gott woat sikj nich mea äwa die oajren. Hieet sikj pretty good, nich? Väle von ons hucken hia un denkjen, na, waut es oajch doamet? Es daut nich, waut et es? Waut wia oajch met dit? Ekj well een poa Dinja sajen. Daut ieeschte es, un daut woat veleicht onjemaklich sennen, waut ekj saj, oba daut es nich biblisch. Daut es nich biblisch un daut es sea, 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 sea wiet auf von wäa Gott es. Daut es nich soon Hoat, daut es nich soon Charakta, aus Gott haft, uk noch kjeenmol jehaut haft. Nu, daut es Woarheit en dit bennen, un daut es Woarheit, daut wie ons kjennen no Gott dreien. Daut es Woarheit, daut wie eene Entscheidunk haben un wie kjennen ons no Gott dreien, wan emma wie wellen. Oba daut es nich Woarheit, daut Gott een Monster es. Un soo hab wie uk noch kjeenmol met onse Mul jesajcht, nich? Oba es daut nich, woo wie Gott eenjemol seenen? Daut Gott es dis jewaultja, oajalja, dolla Gott. Un du kaust meist nich, meist nich, meist nich daut Rajchte doonen en dien Läwen, daut dee sikj mol woat trigj no die dreien, un daut dee entlich mol woat daut wiesen, daut dee es die goot. Un ekj jleew, wie haben twee Dinja jedonen met dit. Un ekj woa toostonen, wie haben Menschen em Himmel, wie haben Menschen jeholpen met dit. Un wie haben een Deel Menschen em Himmel nenjegrult to jewesse Tiet, nich? Met aul onse Owentvesaumlungen hab wie jesajcht, daut wan jie nich woaren bekjieren, dan woa jie enne Hal nengonen un aul dise Dinja. Un Menschen haben sikj enne Hal eenjemol nenjegrult. Dee haben sikj hastich een Ticket jekoft un Jesus aunjenomen, bloos because dee wullen nich enne Hal nengonen. Oba kaun ekj junt waut sajen? Wan Gott een oajalja Gott es, un Gott soon Gott es, waut doa meist nich es tofräd to stalen, ooda du soone Persoon best, waut bloos ut Angst eene Jemeenschoft haft met Gott, daut es nich Leew. Daut es nich Leew von dise Sied, daut es uk nich Leew von dise Sied. Nu, wan Gott uk noch gaunz leew wia un du best hia wäajen Angst met Gott toop, daut es uk nich eene rajchte Jemeenschoft. Daut es nich eene goode Norecht fa die, es et. As a matter of fact, nu woat junt veleicht onjemaklich sennen, oba ekj jleew, dis Wajch von daut Evangelium vespälen haft twee Dinja jedonen. Daut haft Atheisten jemoakt opp de Welt un haft relijeese Menschen jemoakt opp de Welt. Un hia es wuarom. Wan aules enne Welt met mie to doonen haft, wan emma ekj mie no Gott drei, dan dreit Gott sikj no mie, un wan emma ekj mie von Gott wajchdrei, dan dreit Gott sikj wajch von mie, dan haft Läwen enne Welt met mie to doonen. Ekj kaun Gott moaken doonen, waut emma dee saul doonen. Un daut es een Atheist Wajch von denkjen, oba väl mea es daut, wäa well met een Gott toop sennen, enne Eewichkjeit met een Gott toop sennen, waut du meist nich kaust tofrädstalen? Un Menschen gonen met de Tiet wajch von Gott, because see sent meed von dit. Daut haft relijeese Menschen jemoakt, wäajen Gott es emma soo stell. Un wie vesieekjen, un wie proowen, un wie schaufen, un wie bäden, un wie läsen, un wie foaren no Kjoakj, wie doonen aul dise Dinja, om Gott tofrädstalen. Un irjentwoo feelen wie soo, Gott es een bät soo aus een Monster, waut doa es, woo en een Volcano wont, un es meist soo aus een Dragon, waut die doa emma Fooda brinjt. Daut hab ekj von een Movie jelieet, by the way, oba Daut es Hiccup siene Jeschicht, oba anyways, wua du motst dän tofräd jäwen, tofräd jäwen, un veleicht woascht du dän tofräd stalen, un veleicht uk nich, un veleicht, wan du jenuach doonen kaust, veleicht, bloos veleicht, een Dach, dan woascht du jenuach jedonen haben, dan woat hee sikj no die dreien. Daut es nich de Gott, waut wie deenen doonen. Daut es nich de Gott, waut wie em Oolen Testament deenen, daut es nich de Gott, waut wie em Nieen Testament deenen doonen. Un ekj well doatoo sajen, daut, jo, Jesus haft een Schoss jenomen fa mie un fa die, oba daut wia nich de Voda, waut ne Gun hoolen deed. Kaun ekj daut noch eemol sajen? Jesus neem de Näajel fa mie un fa die, oba daut wia nich de Voda, waut dän Homa haud. Daut wia nich de dolle Papa, waut bloos mol wull sien Oaja loos sennen, un dee must Jesus doa aunhoolen, bloos daut en siene Rache mol wudd foadich sennen. Daut wia een Soton un du un ekj, waut dän Homa hauden un de Näajel en deeden. Daut wia nich Gott. Because dis Gott, dee leeft sienen Sän un dee leeft die un mie. Un ekj weet, soo, fa some von junt, dee denkjen hia veleicht un denkjen soo, hia, daut es een bät väl jesajcht. Oba lot mie daut Evangelium noch eemol väastalen. Un dan kjenn jie horchen un utfinjen, waut von Jesus jie wellen nofoljen. Dit es nich een aundra Gott. Dit es nich eene aundre Bibel. Dit es krakjt deeselwje Bibel, oba ekj jleew, some von de flaws, waut wie haben jehaut, eenjemol toom Menschen bekjieren ooda de goode Norecht brinjen, sent nich sea goode Norechten jewast. Nich mol fa ons. Dit es de aundre Wajch von daut Evangelium metdeelen. Doa wia mol een Gott. Un dis Gott wia een gooda Gott. Un dis Gott, dee haud niemols, niemols, niemols jedocht, daut dee irjentwäm wudd Schoden aunrechten. Daut wia een Gott, waut doa sest nuscht en sien Hoat haud aus Menschen leewen, Menschen goot sennen un fein sennen to dee, daut dee daut wudden. As a matter of fact, aus Gott de Welt muak, dee dän Universe muak, de Stierns em Himmel nensaut, de Uasoak, wuarom dee soone feine Welt muak, es, daut wie kunnen met am toop sennen. Un daut wie wudden eene Städ haben, toom met am toop sennen. Daut wie, wia, aus Gott aules jemoakt haud un dee dän Mensch jemoakt haud en sien Äbenbilt, dan sajcht hee, nu es daut sea goot. Dee säd aules bloos, daut es goot jemoakt, oba aus dän Mensch jemoakt haud, dan säd hee, nu es daut sea goot. Wan nu haud Gott waut jemoakt, waut dee sea, sea, sea jlikjen deed. Dolla aus aul daut aundre, waut hee jemols jemoakt haud. Oba Gott muak dän Mensch met een frieen Wellen. Un de Uasoak, wuarom Gott daut deed, es because, wan et bloos von siene Sied kjeem, dan wia et nich vollstendje Jemeenschoft. Met een Robot Jemeenschoft haben es nich vollstendje Jemeenschoft. De aundre Uasoak, wuarom Gott die un mie een frieen Wellen jeef, es, wan du sust nich motten, oba du kaust wellen von diene Sied am leewen. Un aus Gott daut deed, jie weeten, woo daut utfoll, daut wie entscheiden, dän orrajchten Wajch to gonen, wie entscheiden Sind. De Mensch haud sikj een Dach väajenomen, dee wudd eene Frucht nämen. Ekj weet nich, waut dien un mien Problem eenjemol es, oba eenjemol jleich wie eenje Dinja dolla aus Gott. Because wie jleewen, doa irjentwua buten woat noch waut Bätret sennen aus Gott, right? Soo, de Mensch entscheid sikj, von Gott wajch to gonen. Un dan dreit Gott sien Rigjen, right? Daut es nich, waut Gott deed. De Bibel sajcht, daut Gott, dee kjeem un dee socht sikj Adam un Eva. Un wan jie daut nich jleewen, dan goot, läst daut doa. Daut wia nich de Mensch, waut no Gott socht, daut wia Gott, waut dän Mensch socht. Dee kjeem em Goaden un sajcht: "Adam, wua best du?" Dee haud nich ne Gun. Dee haud nich, vestot mie rajcht. Gott kjeem to han, because dee wist, Adam un Eva wieren en Trubbel un dee wull de Jemeenschoft trigj toopstalen. Un de Mensch sajcht, wie, nich met de Wieed, oba dee fangen aun, sikj aun sikj to beschuljen, dee fangen mau aun, Gott to beschuljen. Adam sajcht: "De Fru, waut du mie jejäft hast, es de Trubbel. Du best de Trubbel." Oba Gott sajcht: "Ekj well han, jie sellen trigjkomen." Aul en dän ieeschten Kapitel, wua de Sindenfaul beschräwen es, en 1. Mose 3, doa sajcht Gott: "Ekj well wäm schekjen, om daut Problem fixen." Oba de Mensch well nich, dee moakt doa nich eene Entscheidunk. Un waut de Mensch deit, es, dee jeit von Gott wajch. Un weetst, waut Gott deit, by the way? Wie haben väl mol jedocht, daut aus Gott dän Mensch ut dän Goaden Eden rutstoppt, dan dreit hee sien Rigjen, oba daut es nich, waut hee deit. De Uasoak, wuarom Gott dän Mensch ut dän Goaden Eden rutstoppt, es wäajen dee well am bewoaren. Gott sajcht to dän: "Wan jie nu woaren von dän Boom von Läwen äten, nodäm daut jie jestorwen sent, nodäm daut jie Sind en junt haben, dan woa jie fa eewich en dise beese Omstend läwen." Un Gott sajcht: "De Uasoak, wuarom ekj junt hia rut doo, es because ekj well junt bewoaren." Un aus Un aus dee ut dän Goaden Eden rutgonen, Gott schekjt dee nich auleen rut un blift en dän Goaden Eden. Gott rant dee hinjaraun. Gott jeit met dee met ut dän Goaden rut. Un von doa aun, Generation no Generation no Generation, es emma deeselwje Jeschicht. Daut es een leewenda Voda, waut doa de Menschen, oba ekj meen, kjikj mol no Kain. Kain, dee dreid sikj von Gott wajch. Un Gott sajcht to Kain, weet jie noch, waut hee sajcht? Dee sajcht to Kain: "Du hast Sind. Un de Sind es buten aun dien Hoat un dee kjläft, weet jie noch? Un ekj well die bloos Moot moaken, du saust dien Hoat nich opmoaken fa de Sind, because et woat domm sennen fa die." Oba Kain sajcht: "No." Un dee jeit sienen Brooda doot kjielen. Ekj weet emma, waut daut Wuat es, waut some von junt nich jlikjen. Kjielen hop ekj nich, daut daut es, ooda veleicht es daut. Un Gott sajcht: "Wua best du?" Hee sajcht daut nich aun dee Wieed, oba hee sajcht: "Waut hast du jedonen?" Un eenjemol hab wie daut soo jeläst, aus nu kjemt de dolla Gott, nu woat hee disen Jung mol wiesen, wua daut steit. Daut es nich Kain, wäa kjemt no Gott sieekjen, daut es Gott, wäa kjemt no Kain sieekjen. Un Kain moakt nich eene Entscheidunk toom Gott nofoljen. Weetst, waut Gott sajcht? Hee sajcht: "Ekj woa die een Tieekjen jäwen", sajcht hee to Kain. Daut kjeena die woat doonen, waut du to dien Brooda jedonen hast. Gott bewoat disen guy, because hee leeft dän guy. Un du kaust bloos, ekj meen, wie sent een poa Kapitel enne Bibel bennen, un aules, waut du seenen kaust, es doa, right? Waut ekj well han, jie sellen seenen, es daut dän Gott, waut wie nojefolcht han, es nich bloos een Gott, waut wie nofoljen doonen, oba daut es een Gott, waut die sea, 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 sea jlikjt. Mau ekj em Oolen Testament. Dan hab wie soon guy aus Abraham, dee dreid sikj von Gott wajch. Weet jie, waut dee daut deed? Dee wia onjehuarsom un dee jleicht siene Kjäakjsche dolla aus siene Fru, un dan schleep hee met dee toop un daut Vespräakjen, waut Gott am jejäft haud, daut wia daut Vespräakjen, waut Gott wull derch dän aundren säajnen. Oba weetst, waut Gott deed? Enne Städ sienen Rigjen dreien, sajcht hee: "Weetst waut, waut du jedonen hast, es nich rajcht. Un ekj jleich daut nich, oba ekj woa nich bloos Isaak säajnen", dee sajcht: "Ekj woa Ismael uk säajnen." Aus dee David finj, een Maun no Gott sien ieejnet Hoat, een Schophoad, waut doa, dee dreid sikj uk een Dach von Gott wajch, right? Denkj jie daut? Dee haud waut sea devoted. Un ekj weet nich, waut ekj daut hia saul aules sajen. Dit es nich krakjt, nich? Lot wie bloos sajen, daut dis Jung, dee jleicht Hot Tubs. It's probably VeggieTales, dee wajch von äwasat, nich? Oba dee moakt eene domme Entscheidunk. Jie weeten. Un waut wie välmol nich jeseenen han, es, enne Städ daut Gott sienen Rigjen dreien deed no dise Persoon, waut Gott deed met David, dee jeit dän sajen. Dee schekjt een Profeet han. Un nich bloos schekjt hee een Profeet han, om to sajen, dee saul opphieren met dit. Weetst, waut dee deed? Daut Baby, waut doa jebuaren wort ut dise beese Entscheidunk, daut woat de näakjste Kjennich, waut doa jrata un weisa un väl wieda rieekjen kaun, aus irjentwäa jemols haft kunt. Nich bloos daut, oba Gott brukt dän sien kjlienen Jung, om sienen Sän een Dach enne Welt to brinjen. Salomo wia Jesus sien Urgrootvoda. Gott brukt daut wäajen. Gott haud sikj nich dän Rigjen jedreit aun dise Famielje un docht: "Ekj well niemols mea met junt waut to doonen han." Un du kaust daut gaunze Oole Testament derchläsen. Dan woascht du enn, daut dee kjrieen een Jesaz wäajen dee sellen no Gott komen. Un Gott jeft een Jesaz, om to sajen: "Hey, ekj well junt dit Jesaz jäwen, dan sell jie no mie komen un jie sellen von mie lieren." Un daut Volkj sajcht: "Nä, ekj well nich. Wie wellen leewa daut goldne Kaulf." Un dan sajcht Gott: "Okay, dan woa ekj junt Profeeten schekjen, daut dee junt woaren trajchtwiesen." Dan sajen dee: "Nä, wie wellen nich." Un dan, aus dee han entscheet, waut dee wellen, dan sajcht Gott: "Okay, wan jie dit nich wellen," un hia jleew wie emma, daut Gott dreit sienen Rigjen. Dee schekjt dee enne Jefangenschoft nenn, because dee es meed von dee. Uasoak, wuarom Gott dee enne Jefangenschoft nenn schekjt, es wäajen dee sellen een Hunga un een Darscht kjrieen fa Jesus. Un dee sajen bloos noch emma nä. Okay? Un dan blift doa een latstet Dinkj äwa fa dän Voda. Un daut es dän Jung mol eene Lektion wiesen, nich? Sienen Rigjen dreien un sajen: "Okay, dan." Weetst waut daut eensje latste Dinkj es, waut dän Voda äwablift? Dee schekjt noch sienen eensjen Sän. Un dis eensja Sän, dee storf nich bloos fa de Menschen. Un daut es daut wundaboare Dinkj, aus dis jestorwen es un trigj toom Läwen kjemt, dan, de Sän steit nich auleen vom Doot opp. Oba aul ons haft Jesus jesajcht, daut wie kjennen met Jesus toop oppstonen. Un dee lot ons en, en dise Jemeenschoft nu met am toop to komen. Un waut ekj jleich von dise Jeschicht es, daut de Sän wia de latste Option, waut de Voda haud. Un nich bloos daut de Sän ons, dee brocht ons nich bloos de Radunk vom Voda. Weetst waut de Sän ons uk noch brinjen deed? Dee brocht ons aus Christen actually noch de goode Norecht, daut wie däm Voda sien Hoat mol kunnen seenen. Em Oolen Testament haud wie emma glimpses ooda kjliene Pockets jeseenen von woo Gott sach. Un eenjemol sitt daut actually soo, wan wie em Oolen Testament läsen, daut Gott, dee wia, ekj meen, wan du de rajchte Tiet belenkjst, wan wie nich weeten, wäa Gott really es, dan jleew wie, daut es doll eenjemol äwa Dinja, waut dee nich doll wia. Un aus Jesus kjeem, dee wees ons dän Voda sien Hoat. Dee wees ons, woo sien Voda noch emma jewast wia. Un ekj well daut met junt toop läsen, because daut es sea, sea, sea wichtich, daut wie daut lieren. En 1. Johanes, no, sorry, en Johanes Kapitel 1, Varsch 18. Doa kjemt een von Jesus siene Jinja, daut es een oola Maun, daut es Johanes, de aundre Jinja sent aul aula jestorwen, daut es de eensje, waut doa noch läwen deit. Dee schrift een Dach noch een poa Bieekja en Jefenkjnis opp dise Insel. Un dee es aul oolt, boolt bie daut Stoawen, dee sajcht dit. Johanes 1, Varsch 18. Dee sajcht dus dit, dee sajcht: "Kjeena haft Gott jemols jeseenen, oba sien eensjen Sän, dee Gott es un gaunz dicht biem Voda es, dee haft ons aules von am vetalt." See, waut Johanes hia sajen deit, es daut Jesus, de Sän Gottes, daut es dee, wäa ons entlich mol jesajcht haft, waut de Voda emma jedocht haft. Dee sajcht, dee haft ons aules vom Voda. Un Jesus sajcht opp eene aundre Städ to de Jinja, dee sajcht: "Wan jie mie jeseenen haben", sajcht Jesus, "dan hab jie dän Voda jeseenen." To de Kolossa sajcht Paulus, daut Jesus es daut perfekte Äbenbilt von dän Voda. En aundre Wieed, wan du Jesus jeseenen hast opp dise Welt, dan hast du dän Voda jeseenen, du hast dän sien Hoat jeseenen. Nu, de Froag es, woo sach Gott dan nu entlich? Wia daut een dolla Gott? Wia daut een wuatja Gott? Oba horch mol, waut de näakjste, nich de näakjste Varsch, ekj woa een Varsch, een poa Varsch väaläsen, en Varsch 14. Daut sajcht en Johanes 1, Varsch 14 es dit: "Un daut Wuat wort Mensch un wond mank ons, un wie sagen", saj mol met mie toop, "un wie sagen." Waut sagen dise Jinja, aus dee Jesus sagen? Een Gott, waut doa soo dit deed, een Gott, waut doa meist nich wia tofräd to stalen, een Gott, waut doa emma opp un dol wia un eemol leewd un eemol deed hee nich? Ooda waut sagen dise Junges? Nu kjikj, waut daut sajcht. Daut sajcht: "Un wie sagen, woo harlich hee wia." Weetst, waut daut Wuat harlich meent? Daut meent glorious, glorioso. Daut meent bloos, woo butajeweenlich wundafein dis Voda wia. Un dan jeit hee doa wieda to erkjläaren un sajcht hee, daut wia een Gott, ooda dise Harlichkjeit, dee sajcht soo, okay, ekj woa daut läsen. "Un wie sagen, woo harlich hee wia, eene Harlichkjeit, soo aus een Voda sienen eensjen Sän dee jeef, voll von Jnod un Woarheit." Ekj well hia soo met de moakjen, because dee brukt daut Biespel, dee sajcht, dee wia voll von Jnod un voll von Woarheit. Un väl Menschen haben jesajcht, okay, daut Poat Jnod meent actually dit, daut Gott woat dän Mensch vejäwen, wan de Mensch ieescht well, oba daut Poat von de Woarheit meent hia, daut wan de Mensch sikj ieescht wajchdreien deit, dan woat Gott sikj uk wajchdreien, waut de Mensch sikj trigjdreien deit. Daut es soo wiet auf von de Woarheit aus et kaun sennen, because Jesus, waut de Woarheit hia en disen Kontext bloos meent, es daut Jesus es de Woarheit, Jesus wia de Woarheit. Weet jie noch en Johanes 14, Varsch 6, daut sajcht, Jesus haud nich bloos de Woarheit, oba hee wia de Woarheit. Daut meent, aus Jesus kjeem, dee wees ons bloos, woo de Voda noch, daut wia de perfekte Woarheit. Daut wia Woarheit. Dee haud ons dän Voda sien Hoat jewäsen. Nä, daut kjenn wie ons nu rechten. Un soo, daut sajcht, es voll von Jnod un voll von Woarheit, soo aus een Voda sien Sän. Nu kaun ekj die eene Froag froagen, wan du dit nich jleewen deist, de tweede Wajch von Evangelium, waut ekj die hia väajespält hab, komm, sat die hia mol dol aus een Voda un sat dien Sän hia mol nopp. Krakjt nu, daut dien Sän soona es, waut du eenjemol nich krakjt soo deed, aus du west han. Wanea es de Dach, wua du dän scheeten wurscht? Wanea es de Dach, wua du dän bloos wurscht sajen, vondoag henj ekj dän bloos opp? Wanea? Jesus brukt daut Biespel un sajcht, jie Vodasch, jie sent nich perfekte Vodasch un Un nich mol jie wudden june Kjinja eene Schlang jäwen, wan hee om Broot froagen deit, ooda Fesch froagen deit. Woo wudd ekj? Dee sajcht, soone Harlichkjeit wia daut. Un dan en Varsch 16, en Johanes 1, Varsch 16, doa sajcht hee, doa drekjt hee daut bloos noch eemol ut, dan sajcht hee, von ut siene Vollmot, un daut meent ut Jesus siene Vollmot, un daut meent nich haulf voll, daut meent nich een kjlienet Schichtje, daut meent nich een kjlienet Niesje, uk nich bat dän bowaschten Raunt, daut meent Vollmot, daut meent de Schäl äwa. Ut siene Vollmot ha wie jekjräajen waut? Un hee sajcht, Jnod äwa Jnod. Un waut hia passieet es, es daut dise Junges han daut actually jeseenen. Dee han daut jeseenen, daut Petrus kunn dän soo foaken velieren aus dee wull, oba doa wudd bloos mea Jnod sennen. Un dise Junges han daut jeseenen, daut wan de selwje Menschen, waut disen wudden aum Kjriez aunnoaglen, von doa wua dee bäden un sajen, Voda, vejäf dee, wiels dee weeten nich, waut dee doonen. Un dee wisten uk, daut doa wia niemols eene Städ too diesta, dan daut Gott siene Jnod nich wudd aunrieekjen. Un daut es woo dise Junges Gott sien Hoat beschriewen, because dee han Jesus jeseenen. Daut es een Gott, wan daut fäld, dee wudd sikj fresch doot leewen fa die, oba dee haft daut jedonen. Un daut es een Gott, waut aum Kjriez hunk, fa diene un fa miene Sind. Nu, waut mie aunjeit to doonen vondoag met junt es dit. Wan du hia vondoag best un du hast Jesus noch kjeenmol en dien Hoat aunjenomen, un du hast dien Läwen von Gott wajchjedreit un du hast emma nich jewist, aus du wust ooda nich, un du hast nich jewist, waut du dochst. Un veleicht es daut irjentwua eene Religion, waut die haft meed jemoakt, veleicht kjemst du ut eene Kjoakj, wua du west bloos nich mea daut Läwen. Dan well ekj to die sajen, daut es nich de Gott, daut es nich de Gott, von waut wie vetalen. De Gott, von wäm wie vetalen, es die opp de Haken hinjaraun, es noch aule Dach jewast von dän Dach, wua du opp dise Welt wieescht, noch ea aus daut. Hee leewd die aul ea du en dise Welt nenkjeemst. Un ekj well die enloden, vondoag eene Entscheidunk to moaken, trigj to komen un sajen, hey, vondoag es de Dach, vondoag es de Moment, wua ekj entscheid, mien Läwen han to jäwen. Un ekj well die waut sajen. Ekj well die waut sajen. Dit es de Städ, dit es de Persoon, met wäm du die niemols woascht aunschmäaren. Because dee woat die kjeenmol veloten, dee woat die kjeenmol aun Sied steeten. Du best de eensje Städ, wua Jemeenschoft kaun un woat perfekt sennen. Wan du west. Wan du hia vondoag best un du best aul lang enne Kjoakj jewast un du hast diene Jemeenschoft met Gott nich, because du, un veleicht läst du de Bibel, veleicht deist du aul dise Dinja, because du motst, ooda du weetst daut, wan du nich deist, dan woat Gott doll woaren äwa die. Ekj well die uk enloden un sajen, lot daut rutwauschen ut die, lot daut ut diene Jedanken, dien Hoat wajchwauschen, daut Gott die nich jleicht. Un waut emma du jedonen hast, von wua emma du kjemst un wäa emma du best, ekj wudd jleichen die entoloden vondoag un sajen, komm trigj. Lot ons bäden. Moak june Uagen too. Un wan irjentwäa es vondoag, wäa du sajchst, ekj sie vondoag reed, mien Läwen no Gott to jäwen, eene Entscheidunk to moaken. Ekj frei mie, daut du horchen deist. Wäajen Jesus es reed, om aules wajchwauschen, aules to vejäwen un jieda Dinkj, waut du jemols jedonen hast, ut dien Läwen wajchtonämen. Un ekj wudd die froagen, aus du wurscht vondoag de Entscheidunk moaken, du, wua du best, fang aun, to Gott to vetalen. En diene ieejne Wieed, waut emma du west to Gott sajen, oba saj to Gott: Hia sie ekj, vondoag moak ekj eene Entscheidunk, die notofoljen. Vondoag moak ekj eene Entscheidunk, die auntonämen aus mien perseenlicha Heilaunt. Un ekj entscheid, daut du saust mien basta Frint woaren em Läwen. Jesus, wie danken die fa met ons toop sennen vondoag. Wie danken die fa hia sennen. Wie weeten, daut du best nich een Gott, waut du wiet auf best, wan wie met hinjaraun rannen un emma proowen tofräd to stalen. Wie weeten sea goot, daut du best een Gott, wäa sikj doot jeleeft haft fa ons, un du hast diene Leew en däm to ons jewäsen, daut du fa ons storwen deetst, nich aus wie perfekt wieren, oba aus wie noch Sinda wieren. Aus wie ons Rigjen no die jedreit hauden, dan hast du die no ons jedreit un dan weest du diene Leew to ons. Un doawäajen froag ekj, aus du ons vondoag wurscht halpen, bloos trigj en Jemeenschoft komen met die un met die toop sennen. Ekj bäd besonda en dise Wienachtstiet, wan wie noda komen, daut du ons wurscht halpen, dicht bie die to läwen, soo aus kjeenmol ea, met ons selfst, met onse Famieljes toop un aus eene Kjoakj. Wie danken die, Jesus, daut du soo butajeweenlich goot best to ons. Un ekj weet, daut wie kjennen daut nich vestonen, oba halp ons at least, opp weinichste to weeten, daut du leefst ons dolla aus waut wie jemols ons kunnen väastalen opp dise Welt. Dankscheen, Jesus, fa hia met ons toop sennen. Amen.